Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini dah hari ke-28 Ramadan. Sikit lagi kita nak sampai ke penghujung Ramadan ni, untuk menyambut Syawal. Lagi 2 hari lagi. Dan insya-Allah malam ni malam terakhir untuk kita malam ganjil, malam ke-29. Semoga kita dapat mengambil peluang supaya kita dapat mengisi masa yang ada ni dengan beri manfaat secukupnya, insya-Allah. Okey, sesama lagi hati-hati menjaga hati bahagian 28 ni, dengan sesama lagi perkara-perkara yang melembutkan hati. Dan sebelum kita teruskan dengan hati-hati menjaga hati ini, kita mulakan dengan umur kitab Fatihah. Sambil kita niat semoga ilmu yang dikongsikan ini dapat memberi manfaat kepada kita semua dan semoga kita dapat amalkannya, insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, sesama lagi hari ini hati-hati menjaga hati dengan perkara-perkara yang melembutkan hati. Sesama lagi semalam dah sedikit bercakap kan. Hari ini sesama lagi dengan sedikit bergaul. Kita dah tahu yang mengeraskan hati tu terlalu banyak banyak bergaul kan. Okey, saya pernah kongsikan bagaimana suatu pergaulan tu dia boleh bantu kita mendekatkan diri kita dengan Allah. Kita jaga macam mana pergaulan kita tu, kita jaga sama ada boleh dekat dengan Allah ataupun maka kita jauh dengan Allah. Macam mana kita kalau kita lagi pergaulan tu buatkan kita lagi dekat dengan maksiat dan menjadikan kita memiliki hati yang keras, itu yang jadikan kita semakin jauh dengan Allah. Kita kena hati-hati dengan itu. So kita selalunya benda selalu terjadi bila kita terlalu banyak pergaulan yang boleh mendorong kita untuk tersalah memilih atau termasuk ke dalam lingkungan pergaulan yang akan melemahkan iman kita. Dalam kita berhati-hati untuk mengelakkan hati menjadi keras ni, kita perlulah tahu macam mana kita nak melembutkan hati kita ni dengan mengurangkan pergaulan itu. Sedikit bergaul dan memilih dengan siapa yang sebaliknya untuk kita bergaul. Lainlah kalau kita ni seorang yang dah capai keyakinan serta akhlaknya yang baik. Kalau tengok meter jiwa kita tu kan, kalau kita dah plus 6 ke plus 7, apatah lagi plus 8, dah jadi tak wali tu kan. Itu tak masalah lah, sebab pergaulan tu bertujuan untuk dia perbaiki akhlak-akhlak orang yang dia bergaul tu. Sebab dia tunjukkan akhlak yang baik pada orang lain supaya orang lain dapat dia sebagai contoh pada orang lain. Tapi kalau macam iman macam saya ni yang belum penuh keyakinan, belum ada akhlak yang kuat, iman tak cukup kuat lagi, ada lebih baik kita kurangkan pergaulan kita, dan kita lebih memilih untuk bergaul. Ini adalah kerana kita ni masih belum menjadi contoh untuk diperlihatkan kepada mereka untuk berubah menjadi baik. Sebab kita perlu kena sentiasa ingat, kita memang tak boleh ubah orang lain. Yang kita boleh ubah, yang boleh kita kawal adalah diri kita sendiri. Kita yang boleh ubah diri kita dan ubahkan diri kita menjadi lebih baik. Boleh menjadi, semoga kita boleh ubah diri kita ni, boleh menjadi jalan kepada orang lain yang mendekati kita juga untuk berubah menjadi lebih baik. Saya selalu ingat pesanan Profesor Dr. Muhaya, berubahlah. Jika kita nak ubah apa yang kita dapat, ubahlah apa yang kita beri. Dan untuk ubah apa yang kita beri, ubahlah diri dan jiwa kita. Yang ada pada diri kita ni dan boleh kita kawal, itulah satunya, apakah fikiran yang kita fikir dan apakah perkataan yang kita cakap. So, jadi kita ubahlah cara kita fikir, ubahlah cara kita bercakap, insya-Allah kehidupan kita juga berubah. Bila kita ubah diri kita, insya-Allah kita dapat memperlihatkan pada orang lain akhlak yang baik, dan semoga orang yang mendekati kita juga tu dapat berubah menjadi lebih baik. Jadi ada lebih baik untuk kita tinggalkan saja pergaulan dengan mereka yang mungkin tak memberi manfaat pada kita, atau mereka yang tak membawa keuntungan dunia akhirat, kerana kita sebenarnya boleh terjangkit sama dengan perbuatan mereka jika iman kita ni macam iman orang kata senipis bawang. So kita kena hati-hati. Kalau iman kita tak cukup kuat lagi, berhati-hatilah kita dengan pergaulan tu. Kita limitkan pergaulan kita tu dan kita pilihlah
Siapa yang kita harus bergaul. Sebaliknya kalau kita bersahabat dengan orang-orang soleh kan, sesungguhnya kan kalau kita tahu kan, macam saya pernah berkongsi awal-awal, macam mana kita nak membersihkan hati itu dengan salah satunya adalah kita berkumpul dengan orang-orang soleh kan. Sesungguhnya bila kita berkumpul dengan orang soleh ni, ia adalah satu perkara yang boleh bersihkan hati kita kan. Yang itu apa? Obat hati, yang saya pernah juga kongsikan lagu daripada yang dinyanyikan oleh Opik tu kan. Obat hati tu kan. Salah satunya adalah berkumpul dengan orang-orang soleh. Jadi sesungguhnya terlebih persahabatan dengan orang soleh ni akan berlanjutan hingga ke akhirat. InsyaAllah. Dalam satu hadis, Rasulullah SAW ada menyatakan, sesungguhnya engkau akan dikumpulkan bersama orang-orang yang engkau cintai. Ini maksud jika seorang itu cinta kepada orang yang soleh, maka kelak ia akan dimakikan bersama orang-orang yang soleh. Demikianlah pula sebaliknya. Jadi kalau tengok Luqman Al-Hakim juga pernah berpesan kepada anak dia kan, bergaulah dengan orang-orang soleh. Bergaulah dengan orang-orang soleh hamba Allah. Sebab dari kebaikan-kebaikan mereka, engkau akan mendapat kebaikan. Boleh jadi di akhir pergaulan dengan mereka, rahmat akan turun. Dan engkau mendapat rahmat itu bersama mereka. Itulah macam dia pesan anak dia, bergaulah dengan orang soleh sebab di atas sebab kebaikan mereka, ketika kita akan dapat kebaikan juga. Dan kalau kita mungkin di akhir pergaulan kita mana tahu rahmat akan turun dan kita juga akan dapat rahmat bersama mereka. Luqman Hakim sambung lagi, dia kata, wahai anakku, janganlah engkau bergaul dengan orang-orang yang buruk. Sebab dengan bergaul dengan mereka, engkau tidak akan dapat kebaikan. Boleh jadi di akhir pergaulan itu, siksaan turun kepada mereka dan engkau juga ditimpa siksaan itu bersama mereka. Ini something yang kita kena fikirkan lah. Kita berkumpul dengan orang-orang soleh, dapat baik, kita akan dapat kebaikan mereka juga. Dah mata di ujung tu kita dapat rahmat turun, kita dapat rahmat bersama. Kalau kita berkumpul bergaul dengan orang yang kurang baik ni, orang yang buruk ni, bila kita tak akan dapat kebaikan daripada mereka. Malah kalau di akhir pergaulan tu, kalau ada siksaan turun, silat-silat kita juga tertimpa siksaan tu bersama mereka. Jadi kita kena hati-hatilah. Para ulama juga adalah orang-orang yang perlu kita dekati. Kita ambil kesempatan lah, kalau mana ulama yang ada lagi, kalau kita berpeluang dapat berjumpa dia orang, dapat berguru dengan mereka, dapat mendapat ilmu mereka, ya Allah, ambillah peluang tu, kita berjumpalah mereka kan, bergaullah dengan mereka. Sebab bergaul dengan mereka akan beri keuntungan dan nyata kepada kita. Kita dapat ilmu, kita dapat kebaikan lah, dia akan berkongsi yang benda baik-baik aja. Inilah kerana mereka ni amat memahami perintah-perintah dan larangan Allah SWT. Mereka faham ajaran Rasulullah SAW. Mereka faham tipu daya musuh-musuh Allah SWT. Dan juga mereka ni tahu penyakit-penyakit hati serta ubatnya. Jadi bila kita bergaul dengan dia, kita diharapkan adalah bila kita bergaul dengan orang soleh ni atau ulama ni, kita pun akan menjadi orang yang soleh. So, kalau tahu Rasulullah SAW pernah bersabda, perumpamaan teman yang baik dan teman yang buruk adalah seperti menjual minyak wangi dan seorang tukang besi. Ini kita biasa selalu dengar lah benda ni. Banyak kali Ustaz akan bercerita, tapi saya suka untuk berkongsi sini. Benda ni memang something yang, perumpamaan ni memang best lah untuk kita dengar, untuk kita jadikan pengajaran. Kita teman baik ni seperti dan teman buruk ni seperti jual minyak dan juga tukang-tukang besi. Adapun kalau penjual minyak wangi tu, kalau kamu dia penjual minyak wangi lah sebenarnya, penjual minyak wangi dan juga seorang tukang besi. Kalau macam penjual minyak wangi tu kan, dia akan beri kamu minyak wangi tersebut. So bila kita membeli banyak, atau kita akan dapat bau harum daripada dia. Sedangkan tukang besi tu pula sila-sila akan bakar baju kita, dan juga kita akan mendapat bau busuk dari dia. Yang ni daripada riwayat Al-Bukhari. So kita tengok perumpamaan yang Rasulullah cuba sampaikan. Kalau kita berkawan dengan penjual minyak wangi tu, silap haruman yang kita dapat, wangi yang kita dapat, maknanya benda-benda yang baik lah kan. Kalau kita bukan kata tukang besi tak elok apa, tapi dia perumpamaan dengan seorang tukang besi, silap baju kita terbakar, sebab dia kan tukang besi kan, dia akan bakar besi tu kan. Dan silap bau yang busuk tu pun dapat kita. Itulah kita kena
tengok perumpamaan ni. Apa yang disebut sampaikan adalah berkawanlah dengan baik, kita akan dapat baik. Kalau kita berkawan dengan yang tak baik, kita akan dapat yang tak baik. Jadi kalau kita bergaul dengan ahli-ahli tajud, pasti apa yang diperbuatkan berkenaan adalah ibadah, berkenaan yang baik-baik aja. Tapi kalau kita bergaul dengan kalangan pecinta dunia, pasti apa yang diperbuatkan itu atau apa yang dilakukan tu adalah berkenaan dunia aja. Kita yang terhanyut, kita akan terbuai, terlalai, terleka bersama mereka. So, adalah penting untuk kita didik anak-anak kita sejak dia kecil lagi untuk pandai dalam memilih kawan. Bukan apa kerana kita didik sebagus mana pun anak kita ni kan. Kalau kita kena tahu kalau dia silap gaul tu, silap berkawan tu, itu akan pengaruh hidup dia. So kita kena berhati-hatilah dalam didik anak juga. Janganlah kita meremehkan orang lain yang kita nampak seperti antisosial, atau macam selalu kita kata apa, keras sumbang lah, tak hati bercampur lah, antisosial. Macam mana kita akan judge dia lah. Padahal mungkin dia tak tahu betapa besarnya hati dia, sebab dia kurangkan pergaulan, atau mungkin dia memilih untuk tidak bergaul dengan orang macam kita ni. Kita ni tak tahu kita ni orang yang tak sepatutnya dia bergaul pun, sebab kita ni duk sembang benda mengarut aja. Tak boleh manfaat, sembang yang tak ada isi dia, sedunia aja kan. Sebab itulah dia tak bergaul kita. Mungkin kita ni tak tengok pada diri kita, kita tengok pada orang aja. Yang kita tahu katakan dia keras sumbang lah, tak pandai bergaul lah, antisosial lah, macam-macam kita judge dia. Padahal sebenarnya hati dia bersih. Dia kurangkan bergaulan kerana dia memilih untuk tak bergaul dengan orang-orang macam kita. Kita kena hati-hati lah macam tu. Sebab mungkin kita tak beri apa-apa keuntungan bagi dia, baik di dunia ataupun di akhirat. So kita beringatlah, bergaul itu boleh diibaratkan seperti makanan. Kita ingat betul kan? Ada makanan sihat, ada makanan yang tak sihat, ataupun kita kata junk food lah senang. Nampak best tapi sebenarnya tak sihat pun. Kalau kita berlebihan, mungkin mendorong kita menjadi makan benda-benda yang tak elok ni, yang tak sihat ni. Dan bukan saja tak elok, tapi yang membahayakan kesihatan kita. InsyaAllah esok saya akan sambung lagi benda perkara yang melembutkan hati ni, iaitu yang sikit makan juga sikit tidur. InsyaAllah saya akan detailkan lagi perkara-perkara yang melembutkan hati ni sebelum kita akhiri InsyaAllah lagi 2 hari ni Ramadan ni. Lengkaplah hati-hati menjaga hati ni. Terima kasih yang bersama ni. InsyaAllah saya sentiasa doakan kalian, semua kalian sentiasa dilindungi Allah, dirahmati Allah, dikurniakan kesihatan terbaik, dipermudahkan menjadi orang mukmin, dikurniakan taufik dahayanya. Semoga dipertemukan Lailatul Qadarnya, insya-Allah. Menjadi orang bertakwa, berbuat baik dan sentiasa bersyukur, menjadi orang pemaaf, penyayang, sentiasa memberi, menjadi seorang sifat-sifat hayyin, layyin, qarib, sahal, dikurniakan kebahagiaan dan ketenangan di dunia dan akhirat. Amin amin rabbil alamin. Alhamdulillah. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.